Welcome to the leading site news. Sangpi Nirola Phangchopi Karbipi angbong pen aphrangsi district commissioner keman. Tangte Karbia khaya phan lapu annong mi kewan kabangki komatlo. Lapen Nirola Phangchopi komatlo. Ang ton pen kachini jia phan labang so birta kecheng pen kijut nang lang ben ikha. Nirola Phangchopi ke karlitang horen phangcho pen kajor terang piasu pia dagwam abang iklo. Lapen choki hola nile bahawa rihajana longsi amahangge thek abang philo. Bihek benta loke Charlie aning repik. Lapen ke thik na abang phupusi Charlie raperatum antake ho. HSLC ang dengki Government Girls High School along pensi chepa on ponlo. HSB ang deng abang ke Patkai Christian College Nagaland along si chepa on ponlo. BA ang dengki 7 rank topper an chepa undun abang philo. MA ang dengki NEHU University Shillong pen MA in Political Science pensi chepa on pon pamilo. Ke Charlie tangde dapit 1995 ECS officer Mantusi ing tuwing amanalong nong nam chitog dunlo. Non DCR pu deng dia prangke Karbenglong Autonomous Council KEC along Secretary Saita claim lang. Bonta non Karbia Kepan Ansu sia nong jumi kewan chobangke Karbenglong MP D4 Long District Commissioner Arpu Chepalong Dunsi Abarim DC Adim Nonki Sangpi Nirola Phangchopi si lasong hoi ing Niponpo Purki mo long ta momo ta doverpo Athema Karbipi angbong pen maduta DC keman avipin lang Lason si Nirola Phangchopi aphu apia kele langdam pusitami apsi sarpi let karni rong pipita Karbipi angbong pen kecheng si staff nurse keman banglo Lapen aphu kalitang Reverend Siasin Phangcho BTA Second Ordained Reverend NKBA long keman banglo Lan chota kalisi Nirola Phangchopi ke non ki khibom MP Amar Singh Tiswa hem asor iklo